A mesu de Aristanis, sa butega de Nanni Rocca est comente una domu de gianas castiadora de perdas pretziosas e pampas maxiosas de fogu. In Gavoi s'arti de fraigai prendas est passada de babbu in fillu e oi Nanni e Pierluigi traballant impari, boghendi a luxi pungas chi girant peri su mundu. Maistus e Frailes est òspite de unu maistu mannu de s'oreficeria in Sardinna, seus in sa butega de Nanni Rocca, gavoesu ma dae chimbant'annos aristanesu. Salude tziu Rocca, comente est naschia sa passione po custu traballu, fostè est su de chimbe generatziones chi est sighende un'arte antiga de familia. L'amus sempre connotu in domo. Butega e domo u tot'unu, quindi l'amus sempre connota, namus. E fostè est sighende, poita fintzas su fizu de fostè est sighende. Certu, fizu meu est sighende, si. Mastru orafu Sighende fintzas cun una cun unu tìtulu de istùdiu a palas, sempre in su tema de, namus, de s'artigianadu artìsticu nostru. Comente est cumentzadu custu traballu, tziu Rocca? Vostè fit in Gavoi, at connotu in famìllia custu traballu, poi ite at fatu su militare? Eo in Gavoi aende custu triballu est benniu a mancare su babbu meu cando tenio vint'annos, però eo già giai dae edade, sa veridade, non non mi piaghiat meda s'istudiu e quindi babbu meu at datu unu surrisu, at nau ite problemas b'est, nde b'est sa tiredda ti seder a fiancu meu e iniziamus a triballare paris. E gai est istetia totu sa s'initziu de sa carriera mia de orafu, namus. Ite at traballau sempre, prata, oro? Prata e oro. Prata sempre e oro. Aende sos, namus, sas prendas chi s'usaban in cue in totu in sa provincia 'e Nugoro. Nois teniavamus clientes unu pagu, nos ispostavamus puru dae Nugoro, andavamus, che che 'alavamus a su 'e Busachi, che 'alavamus a artiavamus a Desulo, Nugoro e così via, teniavamus diversos puntos venditas chi nos benian e nos criaban. Unu de sos piessinnos de sas prendas de Nanni Rocca est su ligàmene cun su connotu, cun sa traditzione, prus che totu faeddande de prendas cussas ligadas po portare fortuna, po che leare s'ogu malu e totu custas cosas, no? Sas prendas contra s'ogu malu in logos nostros s'usaban medissimu, po narrer sa perda 'e ocru inoghe como in italianu la la mutin l'occhio di Santa Lucia, non bi non bi 'ut namus cristianu in ziru a curtzu 'e bidda non la non lia regalaban appena naschiu. E l'acumpanzaiat po totu sa vida. E certu, certu, sa mama, sa nonna, unu o l'atteru regalavat, oppuru como s'usat finzas a lu regalare a un'amigu, a una pessone, cando si bidet, ecco ti dao custa cosa affinché ti porti del bene. Fostè in su faimentu de custas prendas, in totu custos annos at contivizadu fintzas una cosa, sa de ddas fraigare in sa butega de Fostè, oe cun su fizu de Fostè, ma sa de fàghere a cumprèndere fintzas a sa gente sa cultura e sas credèntzias chi bi sun a segus, a palas. Certu, eo tenzo, custu est istètiu totu unu pagu fintzas cun s'azudu mannu de ziu meu, po cada cosa amus atu una una didascalia, como semus in s'era de su computer e issu in cue si zogat, namus, est meda bravu E quindi totu custas cosas las at las at fatas ma non solu a livellu de limbas nostras, ma a livellu fintzas de ateras limbas. Infatis medas cando nois aimus sa mostra prendas contra s'ogu malu, est est tradotta in chimbe o ses limbas, in modu chi totu cantos cumprendan. custas, su significau de custos, de custas prendas. Ite b'at a palas. Ite b'at a palas. Ammentaiat de vostè a zovaneddu chi andaiat a Desulo, calaiat a Usache, oe Nanni Rocca est connotu in Europa e in su mundu. Cantu l'at azuau su trastu de s'informàtica moderna, sa retza, internet? Meda, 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 meda. Oze, ripeto, un'izu meu si dischit mòere in internet e nois tenimus meda zente chi nos richiedet custas prendas. E duncas. Ispagna, da sa Frantza, da sa Zermania, in Italia, totu cun custos mezos tipu Amazon e roba 'e su zenere, nos crian. Cosas chi nois in tempus nostru mancu mancu a sa conca, mancu a lu pessare. Mancu a lu pessare. E zertu. E poi un'atteru, finzas a como cando nois aimus sas mostras, Est una chistione, s'impronta chi damus est un'impronta fintzas de seriedade, nois no amus mai bendiu aende mostras, nois amus ziradu in Italia e a s'estero puru, semus initziados, ite bos potzo narrer, dae sa prus minoredda bidda tipu Bidonì a Ginevra. De Bidonì a Ginevra. Ma cue est una 'idda ca unu narat, eh sa che ses za est nudda su sa differentzia, e beh però no an cumpresu una cosa, in Bidonì oppuru Ollollai sun de cuddas biddieddas chi a mene m'an dadu, nos at dadu, cioè nos at datu cumprendere chi custa a issas cussas cosas las manizaban a totu cantu las tenian, inveces cando so andadu siat a Ginevra e in Francia, al Cairo in Egitto, roba 'e su genere, ite aian, so eo chi apo custas cosas mias a las cumprender a issos e quindi zirare e aere sas mostras in Sardinna batit a carchi cosa, a in custas nostras realtades, est un'articulu custu ma sa zente lu teniat a golustiu, fut imbidiosu de issu, non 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 lu daban a non la a fagher biere, ecco. Tziu Rocca, fintzas Papa Frantziscu a issu dd'at arribbau una prenda de Nanni Rocca. No. No, no? Bi fut Nanni Rocca puru, però l'at data a totu tziu meu. Ah, duncas non fiat de Nanni Rocca, fiat de sa de ses generatziones. Certu, de sa sesta e custu meu est istetiu s'orgogliu prus mannu a tenner su fizu a fagher giai custas cosas. Custas cosas. E s'auguriu chi ddi faet maistros e frailes est a pesare e a sighire a pesare vostè mastru àteras generatziones. Gràtzias.